Evet, tam emin olmamakla birlikte şurada ilginç bir şey gördüm. Bu ağaç tahminim bizde şey diyorlar buna, yeni gelmiş köye. Kaygısız ağaç. Babam bilir bunu kesin. Bu ağacın üstüne ceviz aşılamışlar. Ve şu alttaki ağaç bayağı dirençli bir ağaç. Suya falan fazla ihtiyacı yok. Ve yukarıda rahat rahat ceviz oluyor. Bunun yapılması güzel olabilir. Tam emin değilim ama kaygısız mı? Bu ağacın cinsinin ne olduğunu. İlginç bir örnek. Cevizin başında cevizler var.